fiestas son sinónimo de diversión y entretenimiento. Son celebraciones multitudinarias llenas de color y tradición, pero también de solemnidad y recogimiento. Ontinyent cuenta con un calendario festivo repleto de pasión, alegría y devoción que podemos disfrutar y conocer gracias a la multitud de propuestas y actos que se organizan en la ciudad durante todo el año. Sin lugar a dudas, la fiesta más popular es la de moros y cristianos. De interés turístico, se celebra a finales de agosto en honor al Santísimo Cristo de la Agonía. Durante la Semana Grande, la gente sale a las calles para rememorar, tal y como se lleva haciendo desde 1860, la conquista cristiana de la vila por las tropas de Jaime I en el siglo XII y las batallas contra el ejército musulmán. El día de la entrada, las comparsas moras y cristianas, ataviadas con sus vestidos más coloridos y vistosos, desfilan por las calles de la ciudad al son de los timbales y las chirimitas, representando la entrada de las tropas en la vila. Paralelamente, el traslado en procesión de la imagen del Santísimo Cristo desde la ermita de Santa Ana a la parroquia de San Carlos, conocida como la Baixá, es uno de los actos más singulares de estas fiestas celebradas en su honor. Pero pese a esta popularidad, la fiesta mayor de Ontinyent está dedicada a la Purísima Concepción, patrona de la ciudad. Entre finales de noviembre y principios de diciembre se celebran gran número de actos, tanto religiosos como populares. Entre los religiosos, que se remontan al siglo XVII, destaca la ofrenda y el sanchelets, los heraldos de la Virgen, que encarnados por niños, anuncian por la ciudad la proximidad de la fiesta. El cant del sanchelets se remonta al año 1662 y es uno de los tesoros de la música antigua valenciana. Otros actos populares como el bou en corda cuentan con gran participación. Y es que Ontinyent sin el bou de la Purísima no sería lo mismo. Durante las fiestas, tres toros recorren consecutivamente las estrechas calles de la vila. En el acto de la embolá, en el improvisado corral a las puertas del ayuntamiento, las astas de los toros son cubiertas por bolas para evitar incidentes serios durante las carreras. Estas son las celebraciones más multitudinarias y arraigadas, pero el calendario festivo no termina aquí. El ayuntamiento, los barrios, las ermitas, todos colaboran para mantener y promover otras fiestas y tradiciones durante todo el año. Así, hay que destacar las solemnes procesiones de Semana Santa, festividad que en los últimos años ha resurgido con fuerza gracias a la recuperación de las formas y costumbres propias de Ontinyent. También el Corpus Christi, que en el mes de junio llena de color, música y baile las calles durante la procesión de los gigantes y cabezudos. Al tiempo, bailes como el de la Beta, el Sarquets,
o els cavallets, son vividos al ritmo de tambores y dulzainas, con el cariño de todos ante la belleza innata de nuestras recuperadas danzas tradicionales. Por otra parte, el tercer fin de semana de noviembre se celebra la feria, mercado centenario que cuenta con tenderetes con productos de todo tipo y modernas atracciones mecánicas que hacen las delicias de niños y mayores. Pasión, magia, arte, las fiestas de Ontinyent reúnen todos estos ingredientes y muchos más. Fiestas populares y religiosas aptas para todos los gustos y edades. Fiestas únicas e increíbles a las que todos estamos invitados a participar y a disfrutar.